ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯣꯂꯨꯁꯟ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯗꯨꯀꯦꯁꯟ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯇꯤ.ꯑꯦꯁ. ꯔꯥꯙꯦꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ स्टेट असिगा चीफ मिनिस्टर एन बिरेन स्टेट असिदा लैरिबा राजनीतिगी चारांगनबगी मतंगदा खननबा दिल्लीगिदमक खोंसांख्रे। अमदी मालेमगी ओइनो कोविड-19 पॉजिटिव ओइबा मिसिंग क्रोर अमगा लाख अनि लिसिंग निपानगा चामरी यांखै निपान सुख्रे। खुरुमजरी टाइम्स ऑफ मणिपुर की नुंगथिल के पाउ मिटिंग ताबिरिबा सिंगबु विद्यापतिना तराम ओक्चरी हौजिक मपुंग ओइबा पाउसिंग संदोकना पिजरी। डिपार्टमेंट ऑफ स्कूल एजुकेशन अमदी डिपार्टमेंट ऑफ यूनिवर्सिटी एंड हायर एजुकेशन गवर्नमेंट ऑफ मणिपुर ने सिंधुना कोनुंग ममांगदा लैबा सिटी कन्वेंशन दा कंसल्टेटिव मीटिंग ऑन एजुकेशन ड्यूरिंग लॉकडाउन पांगथोकली। मीफम असिदा लमदम असिगी स्कूल कॉलेजेस सिंगी प्रिंसिपल स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन एनजीओस अमदी एजुकेशन के लमदा लैबा सोशल वर्कर सिंगना सरुक याखी। मीफम असे सेशन तरुक खाइदोक्तुना खना नैनरी। मीफम असिदा अथोइबा मिथुंगलेन ओइखिबा एजुकेशन मिनिस्टर डॉक्टर टी.एस. राधेश्यामना हौजिक पैंडेमिक कोविड-19 मरम ओइरगा लॉकडाउन तौखिबदगी एजुकेशन सेक्टर दा यामना चाउबा साफु अमा पीरिबा असिगे फिबम अमदी तुंगदा करंबा मायोंदा अखोइगी हौगतलक्लिबा युम्बिरल सिंगी यामना मरु ओइबा खोंगसत असि पुगदगे हाइबगी ताथोक तासिन तौनबगीदमक पांगथोकपनी हाइखी। महकना मखा तारादुना हाई एजुकेशन सेक्टर असे नॉर्मल सिचुएशन दसु अवाट अपाना पिक थंदुना लाकपनी अदुबु हौजिक ओइरिबा लानगा मानरबा फिबम असिदा ओजा अमा ओइना गार्जियन अमा ओइना अमदि कलेक्ट अमा ओइना करी करंबा रोल लौसिगे हाइदुना पांगथोकलिबा मिफम असिना हौजिक ओइरिबा फिबम असिगे सोल्यूशन अमा कुपना खनरगा पुथोकनबा होटनामिनसि अमदि सुंगसोय सोइदनसु पुथोकपा ngamgani हाइखी। एजुकेशन सेक्टर से normal situation so sigi sector se adum abnormal oil lairo awara pana pik thanba akoina pama pe ni mo to ni sama to phangma ngam deba anang sing ji wa ban dum le pa oja sing awara pa pik thanba aduna satra sing normal situation da proper education people ngam deba we are talking about quality education proper education mo people ngam da quality ki bo khana ba ora ni aduna anang se adu normal situation da I am talking about normal but now it's very abnormal. We are like in the middle of a war. Mayama third world war. Enemy is unknown. We do not know who is the enemy. Adu third world enemy kang da adu kulai sinna ga dage hai ba kam ana ta pa thala ne kang da ba adu enemy kang da la na maya lip be ma tam se siragi sira akoi angang sing si mo se charang na academic akoi calendar matang da exam system matang da adagi moi gi ayeng professional course to ge kari to gani adagi ai parikha tha ge adu tension mayam leiba marak sida as a guardian, as a colleague, as a parent, as a teacher, what role we can play, how we can contribute, how we ko ngasi khana bane adu ngasi gi numit sham historic oi. स्टेट असिगा चीफ मिनिस्टर नोंगथोंबम बिरेन स्टेट असिदा लैरिबा राजनीति की चारांगनबा अमदी एनपीपी की एमएलए मरी की पोर्टफोलियो पीबगी मतंगदा खननबा दिल्ली दा चटकदौरी टॉम टीवी ना फंगबा पाउदा ngasi पुंग अनिरोम ताबा मतमदा चीफ मिनिस्टर अखनबा फ्लाइट अमदा दिल्ली की दमा खोंगसानखी खोंगसत अदुगा मरी लेनेना चीफ मिनिस्टर नोंगथोंबम बिरेनना फोंगदोखिबदा हंदक राज्य सभा की मिखलदा स्टेट असिगी अमतंगाइरबा सिट्टा बीजेपी ना माई पाकपगी हरावबा फोंगदोकपगी चटपनी एनपीपी की एमएलए मरी की पोर्टफोलियो दी सेंटर की बीजेपी की लुचिंगबा सिंगना हाबलकदबनी फोंगदोरखी पनबयाई हंदक एनपीपी की एमएलए मरी बीजेपी की सुंगसिनबा गवर्नमेंट दा सौगतलंबा मतुंग कांग्रेस की कैंपता अमुक संखिबदगी चारांगनबा थोखी मसीदा सुनतना बीजेपी की एमएलए अहुम अमसु बीजेपी दगी तोकले हाइना चेपिसिनखी तुंगदा एनपीपी की नेशनल प्रेसिडेंट कर्नाट के संगमा अमदी नेदा की हेमंत बेस्वा अनिगा लोइनना दिल्ली दा बीजेपी की लुचिंगबा सिंगा उनखी ngasi siamna delhi chakadoriba asi npp gi amuk bjp da saugalakraba mla mari gi portfolio gi matang da oiraba yai haina paugi likhun amana hairi. There might be some busy of the Indian Honorable Home Minister, so I will not take long.
Okay, sir. Immediately after getting the appointment, after meeting, I will be back. Congratulate and apprise the winning of the Lone Rajya Sabha seat. Rajya Sabha ki seat asi akhoi BJP na mai pakpagi damakta hairi basigi nungaiba phongdokpo ina chatbani hairi adubu takpiramba matung ina ngasai akhoi central leader sing ngasi di appointment phangdaba amadi chinba maramna akhoi appointment hek phangbaga wari watai sanarba matung da thuba matamda imphal da mu halakani hairi masigi mathakta takpiramba singi marakta akhoi portfolio sing akhoi nahona na portfolio sing yenthokpagi matang asida di central leader sing na lorokpa wari badugi matung ina yenthokani haibo pham sing thambirami hiram sigi matang da camera person Naresh Kalwena na paudum jari ba onel samandram Times of Manipur News Bertik International Airport Imphal Malem gi oina COVID-19 positive oiba missing crore amaga lakh ani lising ni panga chamri yankhai ni pan sukhrei laina asna maram oiduna laikhidaba missing na lakh mangaga lising mangaga chamnga supna manga sukhrei malem gi laibak singi marakta US na positive oiba missing khwaidagi yamli US ki oina positive oiba missing lakh kun manga lising marfu taret ka chama yankhai mari sukhrei amadi sikhibana mioi lakh amaga lising kundaruk ka chamaga nifuni pani India ki oina hauzik phawbada positive oiba mioi lakh manga lising nifuni panga chahum tara nipan sukhrei amadi laikan nabangam dana COVID-19 na maram oiduna laikhidabana mioi lising tara taruka chanipan marfu tara humdoi sukhrei State asigi igi awatpan lairiba asidagi kharada oirabasu koknabagi pandamda Indian Red Cross Society Imphal East District Branch na ngasi Janimski Blood Bank ta idan tawkhrei Save Blood Save Lives haiba team da World Blood Donors Day ga mari lainana ngasi donor yankhai henbana idan tawki Thauram aduga mari lainana Indian Red Cross Society Imphal East District ki Narendra Ningombana phongdorakpada pibana mioi bagi punsi kanba ngambada natana piriba mioi adusu masamawu fana thamba ngammi mahakna makha taraduna idan tauba asina aikhoi masalgi marakta nungsi sanabagi mari ama thamba ngammi makha tana su piningba mioi kaya laktuna idan taubiu haina makha tana appeal tauki ngasigi sigumlaba akhoi pijagadoriba asina sungsoi shoidana yamna mathau taraba upai lejadraba natragadi kanmangam laroidaba adugumba anaba singdo sungsoi shoidana aikoi kharadi sep tobungamagani haibasi khalubada yamna saukthokchaba amadi nungaijaba poksai aduga miyam pumnamak singnasu idan tobiu life saver moibiu aduga tasengnamak aikoi nungsi sanana yamna mapung phaba phajaba state ama aikoi country sida oinanabu honabada aikoi khudumaki thogdang ado longminasi Kumbi Municipal Council na lisingani tara taruktagi lisingani kun fawbagi paikhat libat sakhat thorang sing asigi matangda RTI thaki apenba paukhum phangdre thada rakhiba senpham sing 30% khaktamak thabakta onthokle 70% ki senpham di kadomda satkhiba khangde haina kumbi dagi RTI activist ni haijaba mioi kharana media da phongdorakliba asil laibak thibani amadi yumpham yaudabu wafam ni haina kumbi bazar da leiba council gi office tangasi pangthokpa pawgi mifam amada council asigi chairperson W Priyoranjan na phongdokre mahakna makhata khibada saukhatpagi lambida yangna khumang sausiliba council asigi thabak singbu karamba akhang hai engineer sing yauraga kanana inquiry chatlaga hairibanu angakpa fawi masina council bu masak thina ba hotnaragasu lamdam sigi miyamnadi achumba wafam khangnei maramasna punna field inquiry chatminasi asengba khangminasi amaromda mamangi council na paikhat lamba thabak singi matang dasu lisingani tarama thoidagi lisingani tara taruk phawbagisu hairiba RTI activist sing asina RTI thakhiba adu karamna yasinnakhibano haujak lairiba council asigi matamdana RTI amuktang tharakhi matik saba paukhumsu pikhi aduga karamna ahumlak thakhi hairibano haiba lakliba July ki kun phawbagi manungda RTI activist sing asina sengdorakadabani natrabadi makhoigi mathakta legal action loragani haiki ngasidagi haudana numit mapani chupna sathagadaba PMJAY amadi CMHT card ki enrollment program wangkhai angom laikai da laiba Wall United Club ki ground da pangthokre club asina sinduna taramanga wangkhai SC gi MLA o Henry gi makhada amadi coordinator Sarachandra na mapung oiba thaudang lauki loinana ngasi pangthokhiba thoram asda wangkhai angom laikai da laiba mioi chatret mukta PMJAY gi card asi
ꯐꯪꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯜ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯌꯨꯊ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯉꯣꯝ ꯕꯣꯕꯤꯁꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ CM ꯍꯩꯁꯇꯤ ꯀꯥꯔꯗꯀꯤꯅ PMGAYꯗ ꯌꯥꯎꯍꯧꯗꯕ ꯕꯦꯅꯤꯐꯤꯁꯔꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ PMGAYꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯀꯥꯔꯗ ꯍꯣꯜꯗꯔꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ 700 ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯄ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯤꯁꯇꯦꯠ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ 700 ꯀꯨꯝꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯍꯛꯁꯦꯜꯒꯤ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯗ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯟꯀ꯭ꯂꯨꯗ ꯇꯧꯍꯧꯗꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯦꯁꯤꯂꯤꯇꯤ ꯕꯦꯅꯤꯐꯤꯁꯔꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ PMGAYꯁꯤꯗ ꯏꯟꯀ꯭ꯂꯨꯗ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯍꯛꯁꯦꯜꯒꯤ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯀꯦꯇꯦꯒꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯀ꯭ꯂꯨꯗ ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣꯑꯣꯔꯗꯤꯅꯦꯇꯔꯁꯤꯗ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅꯖꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯦꯁꯤꯂꯤꯇꯤꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯎꯍꯧꯗꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ CMTꯗ ꯆꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯣꯔꯝ ꯁꯕꯃꯤꯁꯟꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ Badna Mahotsabha Lisingani Kungi Mangoinana, Kaksingi Wankai Mairaba Poilagi, Kubamda, Kaksing High School Lisingama Samapan, Marfumari Metric Betsna, Uchara Singh Thakre. Ngasi Uchara Singh Tabaga Marilena and Munalna Haikibada. Matam Karagi Matungda Mapam Asilam Koibasing Yam the Maru Eba Mapam Ama, Soidana Oirakani. Anglo Manipuri Warda, Wankai Mairaba Poilana, Luchingduna, Lakiba Tauna Paraba Maitailan Mikun Mapam Asida, April Gitang Kulhumdoi, Lisingama Samapan Marfuma Toida. Maraybaki the Maktawai Taki, Nasi Wankai Mairaba Kak Miamna, Ningsing Nazarabasu, Kubam Asi Obamatam Dadi, Aikoina, Sakang Haudraba, Atobasing Adubusu, Ningsingli Haina, Munalna Haiki. Microfinance Bank amadi lanai sendoi chaba singi matangda loop asina thamliba athingba adu makoibu sinanaba thamkiba athingba natte matam khara makoigi activities lab laga matung miyamna sapharaklaba matungda hanagum makoigi activities sing tawba yagani haibani masida makoigi thabak thauramda khut thingzinba ayatpa pibigi wafam leite supnagi miyamna wariba asi yenglaga matam khara lebnaba haikhibani Loop asna thamkiba athingba adubu thugaiduna lanai sendoi chariba sing amadi microfinance kharana makhoigi thabak thoram sing pangle haiba loop asida list leire makhoibu loop asina matang matam yengdana parat tambinaba sem shaba loire haina aina thingkraba lalhau loop KCP People's War Group ki Central Media Coordinator Kamrat Lanin Maitaina thadorakpa cherol amana khanghalakli cherol aduna makha taraduna Hiramasigi matangda kanaguma singna hanchak ngachak sabagi thabak tawbirakanu tasengna loop asna microfinance singbu yabagi wafam sulaite matam amada microfinance tawriba sing asi iramdam asigi capitalist sing oirakani haiba asi loop asna munna khangi adubo lairaba meyamgi senbit loan the piriba Kanaba adugi yenglaga loop asina haksina yengsiludabani karigumba loop asina thamlakpa wafamda loop asibu singnabagum lawraklabadi microfinance khakta natana senjau paiba singna tawriba thabak thoram sing pumnamak athingba ayatpa pirakpa yai hairi Makhataba pau pizadringeda break amatang lawzari Ichabu mahitam hanba habasi mama mapa singna machada piba ngamba khwaidigi chabu khudoni Slopland Public School, biggest and the finest residential school, Manipuri oina lamjingbai oiraba, mahei tampam ama oiriba, khwaidigi chunaraba mafamda semgatlaba, CBSE the affiliate toba higher secondary school oiri. Ichasingbu admission tawidana mama mapa singna machada piba ngamba, khwaidigi chabu khudol oibiu, ichagi phazabalam chat sajati ahombadu ubiu, Slopland Public School Khongjom. Competitive Success Academy ki class 11 amadi 12 science ki admission hauzari. Pizaribu khudong chaba sing adudi June tha fawbada admission tawbirakpa class 11 science ki ahanba mahiroi yankhai gi admission fee chada yankhai tajagani Bosen na lawba exam da chada marifu amadi CBSE na lawba exam da chada marifu taragi mathakta fangba mahiroi singi oina admission amadi tuition fee lawjaroi amasung scholarship pijagani chada humphudagi humphutara manga fawba phangba mahiroi singi admission tangkhai tamak lawjagani amadi lairik lemna fanghanjagani Class 12 ta ming chanabagi damak atopa board tagi Class 11 pass tawraba matung eligibility certificate pairaba mahiroi singda ming chanbagi khudong chaba pijari akupa morol gidamak contact tawbirau Competitive Success Academy Uripok Khoisnam Laikai Imphal contact number 6909199961 natraga 89747 36391 natraga
9436288300 natraga 70058923111 Manipur ihan hanbo oina CAT Center gi Architecture Engineering amadi graduate loiraba mahiroi singna tamnaba amadi NATA NIFT amadi NID gi online class haujare yawbiningba singna contact tawbirau 8974473982 natraga 8258860455 Break ke matungda taram nokchari amadi makha taba pausingda Salai apunba nupi lup sanulal na takyel khongban maning lekai da leiba hop home da ngasi asa athak sing pijaram bagi hop home gi maikai dagi thagat pa phongdorakle All India Kung Fu Federation amadi International Kung Fu and Kickboxing Academy Tezpur Assam ga khusham na duna haukhiba thasigi manga dagi kunmanga phawba video tharaktuna pangthokhiba National Kung Fu Taulo Online Championship listing ani kunda Maharashtra na gold taruk silver taruk amasung bronze mapan medal sing loduna best team champion gi mingthol lawkhre Kerala na gold taruk silver mari amasung bronze mari phangduna best runners up team gi mingthol lawki Best Talo Boy gi mana Kerala dagi Jusu Georges Roji Best Talo Girl gi manana Maharashtra aduga All Young Man Award ki manana Kerala dagi RK Asokan na lawki Assam na gold ahum silver manga bronze Nepal Tamil Nadu na gold ani phangba ngamki Manipur gi oina su naitom saruk yakhiba ningthau khongdagi Laistram Manichandra gi machanupa Mesina 12 to 14 years boys category da gold ama phangduna Manipur gi su account ama hangba ngamki आज नेशनल कुंग फू ताउलो ऑनलाइन चैम्पियनशिप का रिजल्ट निकला है। इसमें 149 पार्टिसिपेंट ने भाग लिया। एक अच्छा एक्सपीरियंस रहा ये और जिसने इस गेम पे सहायता हेल्प किया उस सबको मैं धन्यवाद करता हूँ। आज इस समय में कोरोना वायरस के समय में जो लॉकडाउन चल रहा है इस समय में इस तरह कंपटीशन करके हम लोग आज सक्सेस हुए हैं और सभी को एक बार धन्यवाद करता हूँ। ngase yuk phong ki pause singi maroi ba pausing amutang punna khangmina se Huyen Lanpao Central Leaders in Unaruna ba CM ngasi Delhi da chatkadori TikTok yauna China ga mari leidaba mobile application yangkhai mapan lengak na thingzingkhre Unlock 2.0 July amadagi nauna chatnagadaba kanglon sing lauthokre Petrol amadi diesel gi mamal hengalakpagi mayokta Congress na protest tawkhre water thugairaga potchai amasung sel huralamba mioi zel da thajinkre Sangai Express Manipur COVID-19 positive oiba lising amga sani kuntaret ki manungda chamriga marifutara mari fakhre CM ngasi Delhi chatkadori Tangdang ba amadi khanglaba yai Pokna Fam India da pung kunmari da anauba case listing taranipan hen hengalakuna apunba case masing lak mangaga point manga hen kray NPP gi MLA mari makmakata na minister ohendaba yaroi dauri delimitation gi thabak English singani amagi census ta yumpham oidrabadi ihau lakba yai loop sing Commissioner Education S ki order kaktrabadi private school sing thong lonsin lakadauri Manipur da su khuthang chara henba haukre Sana Lebak China na saba mobile application yangkhai mapan India government na athingba thamkrai mobile legend TikTok Beauty Plus UC browser thingbada yaukrai BJP MLA singi wakat puraduna CM ngasi Delhi chatlagani Renu lockdown handloom and handicraft unit sing the safu piri active case satret ka kuntra humdoi apunba case lising amaga chani kuntaret sukrai Janims ki incinerator mathau tawdabagi khudam utlagani desam Naharol gi thaudang Rajniti gi wathok ka mari lainana central leaders sing unaruna ba siam ngasi Delhi chatkadori containment zone sing de July 13 faw ba lockdown sangdokre masigi wangmada leiba sing dana jaga khara natana atai di komthokre COVID-19 gi case lising amaka sani kuntaret yaukhre Janims authority gi tawpham thokpa mathau tawde haiba desam na praman ga konana puthok lagani osital petrol diesel gi mamal hantalu haiduna youth congress na wakat mi pham khongjang satkre Ichel Express Thau Momal Hengat Pagi Mayokta Congress ki Mahila Youth Team na protest tawkhre Manipur gi Siam Delhi chatnaba Air King Charter Private Limited tagi flight waikre Janims authority gi wafam sing masana hurali taksabani desam Bengaluru dagi akhanaba train na purakpa miyoi lising amka sani marfutara ni thoi zaribam da thungkhre Amsuna nisagi potlam kaya phagatuna mai thadokre Iraibak
पेट्रोल डीजल की ममल हेंगटपगी मायोक्ता कांग्रेस न खोंजंग चंगसिनख्रे कोविड की हाकार लाउनरबा मतमद मियामबु वहल्ली कानीगा कोनना फारे नौना मियोय निफुनिथोय पॉजिटिव ओइदुना अपुनबा पॉजिटिव केस लिसिंग अमगा सनी कुंटरेट एक्टिव केस ना साट्रेट का कुंट्राहुमदो यौरे मोरे लंबिदा मिसम सिंग सतपदा वानरे एमसुना हिदाक मनागी पोटलम सिंग फागटख्रे लोइसिलकपदा मोरेबा पाउ अमुखन पिजरी महै मसिंग तंबा यानबा अखोई पुना खनदुना सोल्यूशन अमा पुरकपा मथौ ताई हाइना एजुकेशन मिनिस्टर टीएस राजेश्यामना फोंदोख्रे स्टेट असिग चीफ मिनिस्टर एन बिरेन स्टेट असिदा लेरिबा राजनीति की चारंग नबगी मतंगदा खननबा दिल्ली दमक खोंगसानख्रे अमदी मालेमगी ओइना कोविड-19 पॉजिटिव ओइबा मिसिंग क्रोर अमगा लाख अनि लिसिंग निपानगा चामरी यांखै निपान सुख्रे हौजेकी टाइम्स ऑफ मणिपुर पिजबा नुंथिलगी पाउ मतंग सलोइसिनजरे अहेनबा पाउग लोइनना निमिदांगी पुंग मापलदम फंगबिगनी।